EGauteng, molweni. Haleluya. Amen. Ndicela nje bathandekayo ukuzithi nje kancinci ngokuzazisa nguAvela igama nguSiphumzi Senate. Ndasindiswa, ndisindisiwe, ndisakusindiswa. Izono zam zixolelwe. Amen. Amen. Ndiyamthanda kuYesu owandinceda kwasebuntwaneni bam. Praise the Lord. Hallelujah. Ndiyakuyimihla yonke ke ukumkhonza ebomini bam nokwenza lento ayifunayo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Now ndichallenge wena ke mntu omtsha. Ngokweminyaka I think sendi close to finish icalendar. But uyandibona ndisemhle. Hallelujah. Amen. So ithi loo nto ke xa ungumntu omtsha kuthi ngenceba kaThixo ufumane usindiso. Suhamba uyozigxagxisa. Okanye suyozinyathelisa okwemoto yase-scrap yard. Yeah. Ngezinto ezenziwa phandle. Amen. I wish ke bekuthiwa ndiphethe namaxhewukazi namaxhego endihamba nawo so that nabadala abantu babone uba akugugwa kule nto. Njalo. Amen. Amen. Xa uthe ngenceba kaThixo walifumana ilizwi lakhe wamamkela uKristu waba yinkosi yobomi bakho, sukwenza yonke le nto kuthiwa mayenziwe. Nantsi into mawuphile ngayo qwaba. Amen. Uma le nto isithi into ethile ayenziwa, ayenziwa ke kutsho ekhaya ezulwini. Amen. IBhayibhile ithi ingqinele ke ithi kuba ikokwethu thina ayililwe lalapha emhlabeni kodwa lisemazulwini. Jesus. Apho silindele kwakhona umsindisi wethu uKristu Yesu okwazokwenza le mizimba yethu ibolayo ozoyiguqula. Amen. Amen. Which is ke lo mzimba noba ungawudlisa ntoni, noba ungawunxibisa ntoni, noba ungawenza ntoni, uwuthambise ntoni, okusalayo uzobola wona. Amen. But kunento elapha kuwe engasoze ibone. Jesus. Your soul. Amen. Umphefumlo wakho. Amen. Hallelujah. Nentente ke ziyema azizange uzogqogqa mali ezikhona ezemali ezizothetha ngazo futhi. Yeah. Amen. Amen. Zikhona ezifuna ukuqongqotha ipokotho zenu. Hey. But kube khona ezi zenza intando kaThixo yokukhangela umphefumlo womuntu. Jesus. Amen. Nalena kizele lonto apha. Amen. Amen. Ayizanga ukuzoqongqotha isenti ubunayo kodwa izofuna umphefumlo wakho uba ube connected nomnikazi wawo uYehova uThixo. Jesus. Amen. Now kunomuntu ke o counter-actor against God okanye olutshaba oyi-opponent kaThixo which is uSatan. Yeah. Othe emhlabeni wafika weba one. Amen. Amen. Xa eseba weba ubomi emntwini. Umntu aphile abe yena uyaphila kanti kudala kuThixo wafa. Nkosi yam. Until Christ comes, then umntu akwazi ukuphila ekuKristu kodwa ngoba ngaphandle kukaKristu ubomi abukho. Amen. Amen. Hallelujah. Now elisela linguSathane lebe okokuqala ubomi bomntu and iBhayibhile ithi uYesu woza ehlabathini azogweba ihlabathi okokuqala ngenxa yesono. Yeah. Athi xa eqhubeka ngenxa yokuba isono senu ningakholwanga kunyana womntu. Ithi ke le nto ungayihambela icawe yakho mzalwane wam. Jesus. But uKristu engekho enhliziyweni usenesono kuThixo. Hey. Okwesibini ungawahambela abantu bakokwenu abafayo izinyanya. Nkosi yam. But uma uKristu engekho kuwe enhliziyweni usaphila emhlabeni kaThixo ngetyala. Sisono phambi koThixo. And ithi iBhayibhile, isono sakho usaphila emhlabeni sizofumana. Because ixesha lomhlaba liphelile. Hallelujah. Kudingeka wonke umuntu ayazi into uba ngoku lixesha lokumiliswa kokaThixo ubukumkani phezu komhlaba. Jesus. ObukaThixo ke kukukhanya ubukumkani. Now, njengoba ndithi kunesela elinguSathana uze wazoma naye phezu komhlaba emiso bakho ubukumkani, the kingdom of darkness. Apho enze isiqinisekiso uba obu bobumnyama ubukumkani mninzi umuntu amrholela khona. Hey Jesu. Ke ngoku ebusuku ndizo-invite abantu who are still living and obeying the principles and regulations of this world. Ngokuba lo mhlaba nento zawo wodlula, kodwa kunento engasoze idlule. Hey Nkosi yami. Kunelanga elizayo wonke umuntu ophezu komhlaba ophila ngoku owafayo nosazofa azoma phambi koThixo aphendule ngakwenze semzimbeni, noba kuhle noba kubi, kodwa kwaphendula. Ithi lonto ngokuphalala kwegazi lonyana womntu uKristu Yesu wayeveza uYesu ukuba akho mntu ophezu komhlaba akumele ame phambi koThixo abe nesizathu sokuziphendulela. If uthe nge-mistake okanye ngokukuhlakanipha kwakho kwasemhlabeni kwathi kushunelwa waphakama, uphakamela uThixo. Your day is coming. uYesu uyabuya, and ukubuya kwakhe wakufumana uphi na wena? Kunento ezininzi uSathana azenzayo ukuvala amehlo abantu. Ngoba xa wayesiwa ezulwini soze axolelwe nguThixo. Noba ungazinikele wenzeni okuthandayo nguSathana, kodwa uSathana yena buqu uyazazi soze axolelwe nguThixo. Ithi iBhayibhile wehlile ke uSathana ukuze emhlabeni azoleqa abantu abaphezu komhlaba, and baleqa sazi ixesha lakhe elincinci. Nkosi yami. Yiyo loo nto xa ethe wakubamba noba ngotywala ukubambela uba yifa before time, and xa usifa injongo yakhe inye uba fele esonweni. Isono saxolelwa, kodwa kufuneka wena ukholwe ngenhliziyo qha. Ungabuzi kanjani, kodwa kholwa ngenhliziyo. Now yonke into umthola yenzayo injongo yakhe inye. One, kukweba ubomi kuwe. Okwesibini, kukuxhela akulimazi to the point yokuthi asoze ndaxolelwa ndone kangaka. Okwesithathu, kukukutshabalalisa ufele esonweni. And xa ufele esonweni, yeke le nto yokuqhathwa ngabantu abathi isono zixolelwa ngapha kwengcwaba. Ayikho ivesi engangqinelana nobobuqoki. Hey my God. Hey. Zixolelwa phi izono qwaba? Hallelujah. Ubufele kuso ungavumeli ukuqhathwa ngabantu abathi. yami. Abathi qho xa nibenzela imicimbi bathi akwaba bangeva xa kushunyayelwa erhutsolo. Kodwa inkani yomntu one day waziphendulela. Ngoba incwadi izakuvulwa lofunyana lakho igama. Uba wanikwa indlebe suka wenza mkhulu inhliziyo. Nkosi yami. Isoko sikhona. Yebo. Sikhona isoko. Jesus. And wonke umuntu ofe engakholwa. Uyakhona. Nokhokho bam. Notamkhulu bam. Yeah. Uba bafa bengakholwa. Basesihogweni as I'm preaching now. Amen. Uninzi lomntu ofe from 2020 until now. Yeah. Because of isono usesihogweni njengangoku. Jesus. Ungafela esonweni sele sixolelwe isono. Hey. Ngoba mnye umlamuleli phakathi kwaThixo kanye nabantu ngumntu Kristu. Zazikhona izinyanya endulo. Yeah. Kodwa uYehova uThixo amaxesha ongazi wawayeka ngesibongo. Yiyo loo nto kweli xesha lesiphelo eyalo mntu wonke uba guqukani ngoba kunelanga uKristu Yesu azogweba ihlabathi lonke abafileyo nabaphilayo ngelo xesha. Hey, Nkosi yami. Don't die in your sins. Yo. Don't die in your sins. Usathana kanano enkosi lo. Uzuqondwa kanayo enkosi. Yakwazi kuyintombi. Lalo ngifana ngoku. Hey Nkosi yami. Ekuseni ngomso uvuka uzidaphukele. Hey. Yeah. Njalo ka. Kweli xesha sikulo akho kwamntu onothando. Uyaqhatha lo. And okwesibini umuntu ongenayo uKristu akanathando lo muntu uthathayo. 1 John chapter 4 verse 8 asemfundi. uThixo luthando. Yeah. Lo ongenaKristu akanayo uThixo. And enganaThixo nje akanalo uthando. Uphethwe nje inkanuko. Yeah. And inkanuko isuka kuSathane. Amen. Amen. Hallelujah. Yo. Lisela uSathane. Njalo. Angayebi future yakho. Umithe before time. Yo, Nkosi yami. Abanye baqhatha ukukhuphana izisu. Yo. La mntwana wamkhuphayo uyaphila. Jesus. Ewe. And bafana. Sanumithisa nicebisa intombi ongazikhuphi izisu. Nisazoencounter phambi koThixo. Hey. Eso sono sihlambulukele if you want your things to become alright before God. Wonke umntu omtsha othi uyathandana in this time. Ndingumntu omtsha, I'm jolly, I'm jolisi, but I'm telling you, there is no love in our time. Kunenkanuko. Njalo. If urhulumente wase-South Africa waye wayikhulula ngokwakhe, and elona demon lixaka abantu abatsha ngumbulo. Amen. Yiyo. And ibandla ngathi alinamandla ngumbulo ingxaki. Kodwa ikhona le ndoda engumncedi. Hey Nkosi yami. Hey. Ukhona uYesu. Umbulo lidemon last. Linalo negama. And mamelani bantu abatsha, mamelani, ngithethe nani nje. Nawe utshatile ukrexeze. Nkosi yami. My God. uSathane xa esiwa akawanga yedwa. Sithi Isitshilelo 12 wenza impi noMikhayeli. Nezakhe izithunywa zalwa noMikhayeli. Xa esiwa washiya ezinye iidimoni apha emkhathini njengoba naye lapha phezulu. Okwesibini kukho ezilapha phezu komhlaba. Revelation 13. Singamfundi. Uthi kunerhamncwa lasemanzini phantsi kolwandle. Kunerhamncwa laphezu komhlaba. Ithi ke loo nto ekuweni kwakhe kunee-demons okanye kukune-angels zobumnyama awawanazo zonke, they are possessing demons. Ithi ke loo nto yonke imihla yokuphila kwethu kuriliswa demons phezu komhlaba, kodwa kuxhomekeka uba wena undawoni na neposition yakho, because akukubi sikubona. Uyabona, umzekelo, if kune-prostitutes ezikhona eRhawutini, aziziyonwabela i-sex after Christ has come. Lakuhamba ibandla le nto iyithandayo, if ushiyekile uyifumana i-doubled. Yabona, njengoba kukhona miniskirt 1.5 centimeter, kunexesha apho bazohambaze bengathandi, ngoba uSathane uzobe phezu komhlaba enikezwa igunya nguThixo. Okwangoku izithi iBhayibhile kukhona ubambezeleyo uMoya oyiNgcwele. Lakugxilwa ibandla, if uthanda utywala wabusela uphindaphindwa ungasabonwabeli. Kwixesha esikulo zonke eza angels kaSathane ziwakhuphile amadimoni. Ukusebenza kwawo ndingathi kusesephezantsi, kuyakunyuka, kuyakunyuka, ngoba ibandla lizoxhilwa very soon. Ithi iBhayibhile asazi date, asazi ixesha. Now loxhilwa ibandla, ziqale za angels kaSathane eziphantsi komhlaba ziphume, eziselwandle ziphume, naye phezulu ehle asezantsi emhlabeni. Ukuhamba kwakhe wabephethe umhlaba enikezwe igunya nguThixo, enqokelela wonke umkhathi Kristu. Kuthi kanti nawe lapho yo bawo awuzokwazi ukuma umelana nokusebenza kaSathane after the church has gone. Akulisa intente kubantu boyazi loo nto uba ikhona le nto. Ngoba ithi iBhayibhile xa selisiphelo sisondele, sobona ngokuba kushunyayelwa iindaba ezilungileyo zobukumkani, kwandule ke kufika ukuphela. Question yourself, kutheni kwamisa intente kubantu? Now, umtyholi, izithi iBhayibhile, he was wise, wayenobulumko, emhle. That's why bosisi ndicebise, my God, susebenzisa ubuhle bakho ukuzuza imali. Jesus. Ba-right bamncome, but suvula apha. Nkosi, kuyavalwa. Kuyavalwa. My God. Suvula ngenxa yobuhle. Hey. USathana oba buhle kuthiwa wayenabo usabusebenzisa. Zibalekele inkanuko zobuhle bakho. Noba uyaziphila uzibona umhle, but don't use your beauty to destroy your life. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Kodwa wayenobulumko, sukusebenzisa ubulumko bakho uthi uphakamele uThixo. Nkosi yami. Yonke into oyenzayo suyenza to be against God. Umntu uyaxolelwa nguThixo, but uSathana soze. And engasoze axolelwe nje, wenza isiqinisekiso sokuba uyanibamba nihlale esonweni, abesazi uba ukufa kwakho kusondele. And xa ekulala usesonweni, iidemons azidlali wakufa. Uyabona njengoba phezu komhlaba zikwazi ukwenzisa le nto uyithandayo, but wakufa azidlali iidemons, zikubamba ngenkani, zikurhuqela straight eHadesi. There is only one gate to heaven. That gate is Christ alone. Amen. Amen. Hallelujah. Cela sifunde izwi likaThixo. Sizothandaza. Cela sifunde izwi likaThixo. Matthew 24 verse 14. Matthew 24 verse 14. Matthew chapter 24. Yes. Verse 14. Zaye ezindaba zilungileyo zobukumkani. Zikhona indaba ezilungileyo ezezinye. Uthatha uPawulos kwabaseGalati, ndimangalisekile ukuba nikhumke kwamsinya kwezi ndaba zilungileyo ndishumayezileyo niye kwezinye. Zikhona good news which is other good news. Amen. But le nto izile apha, and I believe imele iGauteng nePretoria, and babuhlungu ngazo ezo ndawo rhoqo ndithandaza. Hey Nkosi yam. Imele le province yonke uba yithani no to prescribed messages. Yeah. To the other gospel. Ephakamise enye into kodwa engaphakamisa ubukumkani bukaThixo. Nkosi yam. Wonke umuntu oshumayelayo abeshumayela the other gospel. Nobuthwele. Yeah. Nobunantoni. There is a day apho azophenduka. UThixo akadlali ngegazi lomntu. Nokuthwalela inkampani, nokuthwalela isikolo, but there is a day where you're gonna answer for imiphefumulo ibulaleyo. Kuziswe indaba zobukumkani apha kwaba hayi enye into. Amen. That's why you must not expect uba kwathiwa ngothandaza ekhandleleni. Sithandaza egameni elinye. Amen. LikaYesu. Hallelujah. Yes. Asiyi ezimpondweni. Yeah. Asiqhumisa impepho. Kodwa yathi impepho kuba sithandaze kuye sisebenzise igama likaYesu. Hallelujah. Okwesibili, ungacingi uzonikwa ikofu, hayi. Yeah. Hayi wonayo. Onayo. NguYesu indlela. Yo. NguYesu ubomi. Amen. NguYesu inyaniso. Ngaphandle kwakhe othethe enye into lo mntu ulixoki. Njalo. Kwaye mazi uba njengoba uSathana wawayo, ezi demons nithi zikhona. Zisebenza ngaye. Ngoba idimoni ayinamzimba. Njalo. Kodwa ikhangela nje umzimba engawusebenzisa. Eyoxoka ikhona. Eyolahlekiswa ikhona. Nangoku iGauteng ilahlekisiwe. Abantu abathi bahamba noThixo bengahambi naye. Ayisibo bonke abathi inkosi inkosi. Abayakubona ubukumkani bakhe. Hallelujah. Kodwa abanye basosokwengcuka. Ezombethisene negusha. Apho befuna ukuzibonela babo ubutyebi. Kodwa kwabo ubukumkani kuphakanyiswa indoda eyodwa ogama layo linguKristu Yesu. Hallelujah. Akho nto ephezu komhlaba ephakanyiswayo ingenguye lo owafela izono zethu. Amen. Ndizothi no to the other gospel. Ungacingi uba bazuza bephethe le Bhayibhile, bazoza bephethe yona. And kwesininzi apha ekushumayeleni kwabo soze ubeve bebizela umntu bethi yiza kuYesu. Njalo. Check who are you following. Ayi Nkosi yami. Funda iBhayibhile, siyathandaza. Zaye ezi ndaba zilungileyo zobukumkani. Ezobukumkani. Ezobukumkani. Ezobukumkani, nothing else. Hey Nkosi yami. And ngapha ekuhambeni kweveki kumele nibaziswe uba wathi yintoni ubukumkani. Ukuze noba intente ingawa ungawi ngoba usazi ikamva oya kulo. Jesus. The kingdom. Nkosi sinceda ngomso kumele nibazi ubukumkani so that uzozinza. Wazi uyinsizwa uhamba uvula iziphu until utshate. Hey. Uyintombi ayiwisi underwear yakho until utshate. Amen. Nkosi yami. Because into ewusa abazalwane nantsi kukungayazi future. Silindiwe. Hey Nkosi yami. Silindiwe. Uyahlalisana usenaye loo mntu ngomso. Nkosi yami. Sike simhlalisele. Uba yindawo lesiya kuyo. Injani? Funda iBhayibhile. Ziyakuvakaliswa. Yes. Kulo elimiweyo liphela. Zibe ubungqina kuzo zonke iintlanga. Zibe ubungqina kuzo zonke iintlanga, yes. Kwandule ke ukufika ukuphela. Ukuphela. Naku uYesu echaza apho babo kofika njani. Uthi wonke umshumayeli washumayela about his kingdom only. Yabona nangoku uThixo wenze isiqinisekiso ngo-2020 uba wonke umshumayeli engashumayela imali uyamu-expose uba yikho le nto. Nkosi yami. Wenza sure uba wonke umuntu othweleyo elahlekisa uhlanga lomnyama icawe uyayivala. Njalo. Now kwathi kakushunyayelwa ongeva mntu ethi icawe ethile ibhetele kunethile. Kodwa kuphakanyiswe lo Yesu kwabo. Ngoba nguye othi phakamisani mna abantu ndibatsalele kubo. Now uma umuntu ephakamisa into ingenguye yena ithi loo nto isiphelo asikabonakali. Hey Nkosi yami. Asikajiki. Jesus. Kobu bukumkani kukhona uthando. Umbuzo unalo na oluthando lwapha lokuthanda wonke umuntu? Ngoba njengoba ndisithi silindiwe koba bukumkani bukaThixo, akuzungena umntu engenalo uthando. Eluthando ubinalo ungumntu phaqa, but udinga uKristu ukuze ukwazi ukubabalwa ngothando nguThixo. That's why ndisithi if kunomntu okhatha nyhani nguluthi uyakuthanda engakutshatanga engenaKristu etshaya i-drugs, Nkosi yam. Uyaqhatha lowo. Dingeka wena ke to make up your mind and accept Christ as your Lord. Uziyeke ezinye izinto. Ubukumkani bobini bukhona bukaThixo, bukhona bongendawo Sathane. EnkokaThixo akunyanzelwa mntu. KokaSathane you are forced to do something. Nkosi yam. Uthi ungafuni ukwenza into kodwa unyanzelwe. Kube nento eqhuba inyama yakho uba ngoyenza le nto. Nkosi Jesu. Kodwa bukaThixo, kobukaThixo kuyanqonqoza. Kuthiwa ndinemnyango ndiqonqoza. Uma ubani evula ucango ndiyawungena ndihlale naye ndihle naye, kodwa uma engalivulanga kuyedlulwa. Nkosi yam. Kuyedlulwa. Zaya zindaba zilungileyo zobukumkani ezixelela abantu, not bazithetha iindaba zabantu, kodwa ezixelela abantu uma uthe wafa usesonweni ulindwe sisoko. Nkosi yam. Luthando uThixo analo ngomntu, athi guqukani ke ngoko ngoba ubukumkani bamazulu busondele. Inguquko isekhona. Amen. Izono zisaxolelwa. Jesus. Kwakho sono sikhulu kunesinye. Amen. By the fact ubusengumntu usakwazi ukufa, isono saxolelwa nguThixo. Amen. uYesu usamile kwesokunene, igazi lakhe lisephambi kobuso bukaThixo uma uzivuma. Nkosi yam. Siyahlanjwa. Amen. Nesokuxoka mzalwane wami. Nkosi yam. uYehova uThixo uyasixolela. My God. Esokuhleka. Jesus. Esokuhleka. Yeah. Sibone enye indoda ayikasisitsheli emhlabeni. Ithi seyisehadesi. Ithi mama makufakwe okomnwe onamanzi olwimi lwayo. Kuyabonakala ibixoka. Yeah. Ibihleba. Ithetha kakubi ngabantu. Isigwagwesi. KobukaThixo ubukumkani akungeni noba ngubani. Yes. Isithi iBhayibhile njengoko enjalo sikwanjalo nathi kulo mhlaba. Umbuzo nanku, ingabe unjengaye na? Hey. Nkosi yam. Njengoba sihamba phezu komhlaba kumele sifane naye. Yeah, Nkosi yam. Ihambo yethu mayithethe. Njalo. Makungqina indalo uba nabo nyana. Yeah. Kodwa umuhleba, how can the nature attest that you are the son of God? Nkosi yam. Umuxoka okanye uphila noba kanjani? Yo. Yongcina njani indalo? Jesus. Ithi iBhayibhile ubeke nathula nini? Koqangaza amathi. Nkosi yam. Let us represent. His kingdom. Lixesha ngoku. Xa ufunda iziprofeto uDaniel 2 wova phaa kumentionwa izikumkani zobumnyama kuze kuyofika ezantsi ezinyaweni. And aba basezantsi ezinyaweni, iEurope neAmerica sezikwi-operation nangoku. Inintsi into eziyenzayo ukuvezela iAfrika uba niyasilibazisa. Naw ndicela le nto, bantu abatsha, sanumamela umculo wapha we-R&B. Ya, Nkosi yam. Mandixele le nto, aba bantu banesibindi baze bajayive neenyoka phantsi kolwandle. Wonke umntu okwi-Illuminati uyazazi uba wanikela ngomphefumlo wakhe. Xa selumamela ke, obviously nawe you will fall to the same trap. Yazi uba nalapho eRhawutini mnintsi umntu okwi-Illuminati. Njalo. Abanye bacula igospel, shame. Sumamela into engamveziyo uThixo olapho. Mamela igospel ekuhlaziyayo, ekuvuselelayo, hayi into ezokuthobela ezantsi. Njengoba iEurope neAmerica ndisithi zisemsebenzini, kunezinto ezininzi ezithe introduce to say South Africa nawe Africa lixesha lenu ngoku uba nivakalise lo myalezo kaMatthew 24 verse 14 kwihlabathi lonke. Ndiyazi uba akho nto iphathekayo iAfrika enayo, kodwa ithi loo nto uThixo in his heart he is waiting for sons and daughters ezophuma kwikontinenti yokugqibela eyiAfrika, ngoba kwisequence yonke yehlabathi uYehova uThixo uqalile eAsia ngoJohn uMbhaptizi, wenza ngoYesu, walandela ngabapostile, baphuma baya eEurope, eEurope yaphuma yaya eAmerica. The only continent, it is you. Hey, Nkosi yam. Sowuphiliswa kwabo. Sumamela umshumayelo ozoshumayela ngobutyebi njengabo. Nkosi yam. Mamela nothi suka esonweni qha. Abantu baphesheya, few, very few. Umntu ongashumayela kungena ezulwini. Imost yabo yokufundisa imali yenziwa njani. Abesazi imali enye yabo isefom Satan. Ayisebhayibhileni. Ufundo Ezekiel 28 kuthiwa wathatha ingxenye yokutyeba wayibeka bucala uSathane. My God. That's why abantu bethwala ukutyeba nangoku. Rhotso sethuntsa kwangapha emampondweni. Wonke umntu omnyama othwele onecawe, shame. Shame kuye. Nantsi enye enkulu ilahlekisa abantu apha eLimpopo. Wathwala rhotso. Wonke umntu okhonza phaa, shame, ucinga ezulwini. Nkosi yam. Izulu alingena ngolirhanyana. Injalo. Amen. Isango lakhona nguYesu qha. My God. Sure. Oshembe nabo kudala shem bayafa babhaptiza until andibazi bangaphi ngoku asebereyina okanye asebelulawulweni. Akungenwa ngabo. Njalo. Urhotso omosha indlu emnyama ngokuthwala kuthwalela ubutyebi. Nkosi yam. Bathi abantu bathwala bephethe iBhayibhile. Liphelile lo xesha ngoku. Wonke othweleyo. Hey! The time is over. Yo! My God. Lixesha likaKristu. Hey. Hayi bo. Kuba bonke ubukumkani abuphezu komhlaba buthathwe nguye. Jesus. Niqhathwe kakhulu. Nkosi yami. Hallelujah. Bathenga ityiwa kwaShoprite nge-3 rand. Azoqhatha wena kuthengisela nge-300. My God. Phuma kwabo bantu. Yebo. That is another gospel from Satan. Kodwa lekaYesu lilikukhuzayo xa uphila impilo yokuzibhubhisa. Oh. Wonke umntu akuthengisela impepho. Hey. Akho kukhanya empepheni. My Jesus. Lo mntu akubopha le ntambo. Ude wanevesi My eBhayibhileni. Ezekiel 13 verse 17. Ubopha umphefumlo wakho abe yena ezisindisile ngoba uyazazi ubuthwele. Nkosi yami. Ubunayo khupha intambo esinqeni ufake uJesu enhliziyweni. Amen. Cha. Ngabe uyayiqhawula ngokuza. Jesus. Ndoyitshisa phambi kwakho ngisa nayo. Nkosi yami. Akho nto ongabotshwa ngayo Hey. ibe namandla ngaphezu kukaYesu. My Jesus. Yonke into yakhona phezu kwalo mhlaba naphezulu ezulwini naphantsi komhlaba naphantsi kwamanzi iyamthobela uYesu. Now if ungumntu wena usasebenzisa enye into noba ngamanzi, because ngamanzi abazalwane noba ungawathandazela amanzi, umamlambo inyoka Hey. Imermaid Hey. Jesus. iyawathanda amanzi. Umntu abe demonic possessed asezwa amanzi. Where is the fire? Hey. My Jesus. Uphi umlilo? Hey. Ngoba inyoka iwunyamezela umlilo. Jesus. Kodwa amanzi nohlala impucele hleze uphethwe ngumbulo because inyoka iyawuthanda umbulo. Na usezwa amanzi ngulo mfundisi wakho uthi hlala emanyaleni. My God. Ufe usemanyaleni uYesu wokwe. Xa kushunyayelwa emngcwabeni wakho kube kuthi ungenile ube ungangenanga because ufe usabanjwe ngumbulo. Hey. My God. Hi, Khotsong. The only gospel that will help you ayiyo lipromote into eziphathekayo. Ayiyo lipromote ulife walapha emhlabeni because sine-earthly gospel eshumayela uba yiza kuYesu ukuze akunika umsebenzi. Akazelanga loo nto uYesu emhlabeni. My Jesus. Uzele umphefumlo wakho ukuze ufe uright kunye naye, ukuze ngapha kwengcwaba umphefumlo wakho ungayotsha esihogweni kodwa uye ezulwini. Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Anizobaleka ngomso seyandanithemba. Hayi baze bakhona. Nithembise tu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Baze bakhona. Haleluya. Amen. Ndicebise ngale nto. Mhlawumbi yintento yokuqala ndazi lapha kule ndawo. Kunamaxoki ke angalandela because as I'm preaching bamamele. So njengoba bemamele bazonyebeleza ezonirhola. Ngasemva kwalomyalezo ubanyamekelani iimfundiso zabo zamadimoni ezizonigcina kwi-comfort zone yesono. Jesus. Hallelujah. Mna ndileli phondo lithi bathandekayo, izinyanya sinazo njengoYesu. Jesus. But asizikhonzi izinyanya. Yebo. Yebo. Xa ukhonza izinyanya uzoyesihogweni. I don't want to lie to you. Njengokuba uyitsho. Injalo kanye. Ilizwi likaThixo sulisebenzisa. Yiya uhambe uyohota, uhambe uyokwenza yonke into, uyeke ilizwi because ulibazisa abantu abasezithaveni. Ulibazisa abantu abasezitalatweni abafuna ukukholwa. Now xa ukhonza iinkosi ezimbili, ikhona luzoyilimitha. Njalo. Kwabo bukumkani endithetha ngabo abangena abantu abangxabalazileyo. Kodwa kungena abantu abakhetha indlela, abantu abakhetha amabala, abantu abaziyo uba yintoni ekholisa umyeni. Ngoba njengokuba kushunyayelwa, wonke umuntu oshumayelayo nongumzalwane uyazazi ungumyeni, ungumtshakazi xela kuKristu Yesu ongumyeni. Jesus. Now in this kingdom which we are preaching, there is only one husband. Yilena sakhutsong sizokwazisa yona uba sinendisela ndodenenye ogama layo linguKristu uYesu. Hallelujah. Ungendeli kwalirhanyana. Akanazulu. Njalo. Owaqala iZCC usesihogweni. I wish bekuthi uThixo uyakwazi uba akhavule njengakwisityhilelo chapter 9 verse 1, akhavule isoko umntu akakhupha ivoice uba ndanilahlekisa, ndicela niguquke. Namaxhosa akhonza izinyanya. I wish okhokho bekuthiwa bayakwazi uba bavulelwe bathi hayi ningafi nisakhonza thina, asinazulu thina. But it is unfortunately samemeza isityebi sathi oyini Abraham komthuma uLazaro aye kubo hlaze bakholwe kwakuvuka ofileyo kwabaphaya kwabaphilileyo abashumayeza. Uthi uAbraham banoMoses, uma bevanga bona iziko libalindile. Ungafeli esonweni. Siyathandaza sime ngenyawo. Ungafeli esonweni. Hleze unomsebenzi wenyama onawo ongakwenziwa xa uYesu enokubuya namhlanje ungabonani naye. Ndizomemezela eso sono, igazi lisacontsisa, lisakwazi ukuzihlamba zonke izono. Siyathandaza, siyathandaza.